parol de Die, e nou pou aprann bel zafer, kouma mo abitie dir, tou le dimans, nou aprann, nou grandi, nou aprann. E se le bi ki fer legliz existe. Nou aprann. E les nou regard enn verse ansam, Deziem Pier, sapit 1er, le verse 2. Deziem lepit de Pier, sapit 1er, le verse 2. E gloire à Dieu, pou pa bizin tro ouvrir li la. Voilà. Nou ameliore, nou ena de kwa. Gloire à Dieu. Alors, il dit que la grâce et la paix vous soient multipliées par la connaissance de Dieu. Regarde ça, il y a la connaissance de Dieu et de Jésus notre Seigneur. Et comme sa divine puissance nous a donné tout ce que nous à la vie et à la piété, au moyen de la connaissance de celui qui nous a appelés par sa propre gloire et par sa vertu, lequel nous assure de sa part les plus grandes et les plus précieuses, pardon, promesses, afin que par elles, vous deveniez participants de la nature divine, en fuyant la corruption qui existe dans le monde par la convoitise. Akoz, akoz de cela même, faites tous vos efforts, faites tous vos efforts pour joindre à votre foi la vertu. Vertu, c'est good character. Hein? À la vertu, la science. La science, c'est la connaissance. Regarde ça, regarde ça, ça. Kifer mo bizin zwenn a mo lafwa? Li pa zis fini lafwa. Bizin zwenn a mo lafwa, lasians, lakonesans. Enn exanp, mo dir, si mo pena lakonesans vre de Die, la vre konesans de Die, mo met mo lafwa dan kiksoz ki pa vre. Enn exanp, Bondie pou donn twa lakaz, pou donn twa loto, pou donn twa maryaz, pou donn twa. Parski legliz ena rakont nou, legliz ena rakont nou pandan 2027, sa pou fer 60 an, hein. 2027, sa pou fer 60 an, parski legliz koumanse a Moris an 67. Bon, aproximativement. Bon, parski legliz ena rakont. E lafwa dan bel loto, dan bel lakaz, alor, enn lot, parski to ena enn konesans ki Bondie pa donn lakaz. Bondie pa donn lakaz, loto. Pa donn sa bann zafer la. Oubien to dir koumsa, me legliz ena pa nou, ok. Vini, ok, twa to pas lexame. Si to pena konesans, li pa Bondie ki fer twa pas lexame. Parski ziska zordi, 10, 15, 20 an, 20 an, zame nou trouv enn gradie, enn lorea kretien. Se bizar. Me nou enn lorea kretien. Si Bondie ki ti fer pas lexame, e kretien ti pou lorea. Donk, nou met to lafwa, to bizin ena lakonesans. To ena lakonesans, to pou al mal. E se seki legliz inn fer aktielman an India, pandan se 75 an. Le titre sera la connaissance de Dieu. Le titre sera la connaissance de Dieu. Nou pou trenn inpe agos, inpe adrwat pou vinn dan sa zistwar, la connaissance de Dieu. Ok. Ok. Nou pou vinn ek sa zistwar ki apel la connaissance de Dieu. Bon. E mo souvan poz mwa kestion, pourkwa Adam e Èv, oubien Èv e Adam. Mwa, mo dir Adam e Èv, oubien Èv e Adam. Ki diferans? Parski se Adam, se Èv ki, o depar, inn krwar inpe bann betiz ki lediab inn dir. E mem apre, Adam inn krwar enn tipe isi ladan pou, sa se enn lot zistwar. Bon. Èv e Adam. Pourkwa zot inn ekout lediab? Regard sa. Dabor, nou kone ki Lisifer. Lisifer, se enn seribin. Dan laklas dezanz, ena grad. Serafin, seribin, et cetera. Donk, Lisifer, se enn anz. Li dan laklas dezanz. Me o grade, li enn seribin. Bon. E Lisifer, li, kanmem, ki arive, li et presipite. Trwa plas Labib dir nou sa. Lapokalips, nou trouv sa. Fut précipité le grand serpent, le diable, et cetera. Ezekiel 28, dir nou li finn et presipite, presipite, zete anba, et cetera. Sorti de so abitasion, ki ti dan heavenly kanmem. Bon, le ciel ve pa dir sa, anfin, bref. Epi Zezi Kri dir koumsa, "Mo trouv Satan tonbe kouma enn ekler." Ankor enn fwa presipite. Donk, li kler e net ki li finn et presipite lor set ter. Kan li finn et presipite lor set ter, e rapel zot, li ti apel seribin protekter oubien anointed cherub, anointed one, li ti enn anointed one. Bon. Ler Die kre, bon, sete an Eden, li presipite an Eden, si Ezekiel 28, mo pa pe lir li, presipite an Eden. Tu étais en Eden avek bann pier presie, et cetera. Donk, li ti an Eden. Bon. Mintnan, kan Die inn kre Adam e Ev, li met zot dan Eden. Donk, zot vinn koabite avek Lisifer la. Zot vinn la, Lisifer deza la avan zot. E, bon, ena enn lekol de panse ki dir ena pre-adamik, sa se enn lot deba. Mo pa la zordi. Zot pe koabite avek Lisifer. Bon. E avan ki Adam e Ev et plase dan zardin Eden, eh ben, sete Lisifer ki ete le patron, le patron de la terre. Sete li le bos, sete li ki gouvern later. Bon, li enn seribin, ok, li dan laklas dezanz. Li gouvern later. Me mintnan, regard seki Bondie fer, e sa inn deranz li, extrememan deranz li. Die kre enn et ki apel lom, mwa ek ou zordi, dan lapersonn de Adam e Ev, ki meyer ki li, ki meyer ki li, ki fer meyer ki li, parski lom inn kre dan limaz de Die sa kou la. Die kre enn et siperyer a Lisifer, boukou pli glorie ki Lisifer ete. Pa parski li site, hein, me Die inn kre enn nouvo patron de later, boukou pli glorie ki li. Sa inn vremem deranz li la. Li ti le patron, mintnan li gagn enn nouvo patron, ki li bizin submit a sa patron la mintnan. Parski se Adam e Ev ki le patron de later. Die dir to pou dominn sa, dominn sa, dominn sa, dominn sa. Donk, il est le patron. Adam e Ev est le patron. E li bizin soumet a sa gouvernans ki Adam mintnan aport a sa later la. Sa pa rann li alez la. Li inpe agase avek sa, li inpe zalou avek sa kanmem, nou kapav dir. E mo pa kone, ena plizier lekol de panse. E konbien tan zot inn viv koabite? Konbien tan, zot pe swiv mwa la? Konbien tan zot inn viv koabite ansam? E avek nouvo rulership ki done a Adam. Adam, mintnan, li ena le gouvernans de later, e Lisifer inn pas o segon. Lot deba pou diskite, poukwa, la nou get sa. Swiv mwa dan sa design ki mo pe amenn zot la. La nou pou konprann zafer. E konbien tan zot abit ansam, mo pa kone. Mo pa kone konbien tan zot abit ansam. De milion dane, mo pa kone. Ena enn lekol de panse ki dir later, ti pe diskit sa ek dan reynion de frer, mo dir, li otan vie, de milion dane, parski ant verse premie, verse 2, ti ena enn kao, et cetera. E seki separ sa de milion dane, sa se premie lekol de panse. E deziem lekol de panse, li bon pou expoz tou bann lekol de panse ki existe. Deziem lekol de panse ladan, se ki si Die inn kre Adam a grown man, Un homme avec un certain âge. On ne sait pas. Eski Adam ena 50 an? Eski Adam li viv 930 an, me eski li ena 200 an? Eski li ena 100 an? No one knows. Personn pa kone. Donk, li kre li a grown man. Pourquoi pa li kre later avek enn serten laz? Si li kre Adam avek enn serten laz, pourquoi pa li kre later osi avek enn serten laz? D'où vinn explikasion pourquoi lasians dir il y a des 50 millions d'années, 200 millions d'années, voilà. Pourquoi mo met enn tipe la? Sa de lekol de panse la, c'est à vous de choisir lekel ou anvi krwar ladan. Bon, mo kontign met sa desin la, la. Vinn interesan la. Merci Jésus. Maintenant, Dieu, li bon nou gagn nou konesans. Viens, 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 mon frère. Il y a de la place encore. Voilà. Le frère trouv enn plas. Voilà. Écoutez. Et Dieu desann pou rankontre Adam et Ève. Lavidir nou, in the cool of the day, c'est-à-dire presque à la tombée du soleil, dans l'après-midi. In the cool of the day, c'est dans l'après-midi. Kan le frwa inn inpe la, Dieu vinn rankontre Adam et Ève pou enn konversasion. Konbien de tan zot konversasion dire? Se pa, pa kone. Me tenir an kont ki, tout au long de la journée, Dieu vinn in the cool of the day, parski dan lapremidi, la, 5 er edmi, 6 er tanto. Me tout au long de la journée, sa koabitasion ant Satan e Ève la, ben, zot fer friendship, hein. Zot fer friendship. Toutan ki Lucifer, swiv sa design la, hein, la nou pa konpran. Ki fer mo pe desinn tousala, mo bizin desinn tousala pou nou kapav konpran. Bon, voilà. Be patient avek mwa. Pandan tout au long de la journée, maintenant, e Satan e Lucifer, Satan e Adam e Ève, Lucifer e Adam e Ève, zot fer enn friendship. Lucifer, li submit a sa lotorite ki Bondie mete la, se Adam e Ève. Me li submit la, malgre li, hein, li submit la par enn zour. Voilà, se limaz la. Li submit, selman, parski lotorite se Adam e Ève la. Meyer ki li, pli anointed ki li, kre a limaz de Dieu, sa takinn li, parski Satan pa'nn kre a limaz de Dieu. Sa takinn li. Li ena bann azanda kase, normal. Li pa fer valwar so azanda kase osi lontan ki letan pa akonpli. Li kone kan li pou fer li. Right? Kone kan li pou fer li, li. Me li bizin aksepte viv. Mintnan, konbien tan, konbien milion dane zot viv ansam? Pa milion dane, konbien lane zot viv ansam? On ne sait pas. On ne sait pas. Mintnan, li kone, li, dan so latet, mo pe koz Lucifer, Adam pou res dan rulership, dan gouvernans later, otan letan ki li obeir a Dieu. Li konn sa tre bien. Mem Adam pa kone. Set konesans, se li ki ena, se pa Adam. Li pou res ruler osi lontan ki li obeir a Dieu. Donk, li konkokte sa desin pou pous le de, mari e fam, andeor dan lobeisans. Li konkokte sa plan la pou met zot andeor de lobeisans a Dieu. E dikou, lerla, li kapav vol zot seki zot ena. Parski Daniel, li pou dir Zezi Kris pli tar, alor mwa, mo donn twa tou seki, tou laglwar de later, kote to gagn sa? To'nn vole, to'nn vol sa Adam. Kan to ti vol sa? Zisteman la. Li vol sa Adam, dan sa period la, kot li met so plan an exekision pou fer zot dezobeir a Dieu. Mintnan, ekout sa. Lavantaz ki Lucifer ena, li, li heavenly, li. Li pa earthly, li. Li seles, si mo kapav dir. Kwaki lesiel, se enn big issue pou rakonte ki lesiel. Lesiel, dimoun ena enn nosion erone lor la. Zot pa kone lesiel se kwa. E bon, sa se enn lot zour nou get sa. E ki arive lerla, li ena lavantaz parski so, voilà, sa ki interesan. So konesans lor Dieu depas Adam. So konesans lor Dieu depas Adam. Adam, wi, li vre, li kre a limaz de Dieu, li siperyer, li ena gouvernans later, me knowledge lor Dieu, konesans lor Dieu, li inferier opre de Lisifer. Parski Lisifer ena enn veki opre de Die. On ne sait pas combien de temps, li ena enn veki. Vwala, vwala kot lavantaz vini. Mersi Zezi. Alor, ou bizin imazine ki Adan e Ev, se ti bann dimoun glorie, hein, bann dimoun glorie. E pa mem kapav Lisifer konpar avek zot. Donk, li kone ki si li servi enn riz e li resi fer zot dezobeir a Die, se lafin de sa rulership la. Donk, ki li fer? Mo dir, Adan e Ev ena mwin konesans de Die ki Lisifer ena. Lisifer ena boukou konesans lor Die. Li ena enn veki opre de Die, et cetera. Li konn Die tre bien. Kwaki Adan e Ev fek kree, anfin, pa fek kree, me ena enn konesans bien mwins. Par exanp, ki mo dir, ena enn konesans bien mwins. E si Adan e Ev ti vremem, vremem konn Die, li pa ekout Lisifer, hein. Si to konn Die vremem, to pa ekout Lisifer. Par exanp, zordi, mo konn Die, dan enn fason, hein, mo pa pe blabla, me mo pa pou krwar ki Bondie donn lakaz, later, et cetera. Mo pa pou krwar ki Bondie fer pas lexame. To pou rakont mwa li, mo pa pou krwar twa, parski mo konn Bondie, li pa fer pas lexame, li. Se pa so biznes sa. Ou trouve? Get lakonesans. E li kone ki sa bann la, zot feb dan lakonesans. Me li apros ek pli feb la, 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 avek Ev. Kouma Ev, mintnan, mo kapav dir li vremem pa konn Die, parski li azout dan seki Bondie dir. Bondie dir pa manze, pa touse. Zame Bondie dir pa touse. Li azout ladan li. Di moman to azoute, be, to deza pa kone la. E la, ena la liv de la Revelasion, li dir koumsa, ni azoute, ni azoute, ni retire. E to teste terin avek Ev, Ev azout enn zafer ladan, li dir, non, Bondie dir pa manze, pa touse. Li dir, tiens, mo gagn twa, to pa konn laparol de Die, twa. To pa konn Die, twa. Ok. Zordi, legliz, anfin, nou grandi dan legliz, depi preske 60 an, mo dir, finn kokin nou lakonesans. Finn kokin nou lakonesans. Alor, li dir, azout a to lafwa lakonesans. E li dir, fer to zefor pou azout sa. Fer to zefor pou azout a to lafwa lakonesans. Legliz inn kokin nou boukou, boukou, boukou. Les nou fer enn ti detour lor sa zistwar legliz inn kokin nou lakonesans. Par exanp, mo fek dir sa de zafer la, mo rekonet sa. Me enn konesans erone, lakaz, dimoun inn desi avek sa. Bon. Ok, mersi. Lapot Pol rakont enn letan, lapot Pol rakont enn letan, kot la, bann dimoun, zot pou anvi ekout seki zot anvi ekoute. Bann dimoun, li pe koz nou la. Mem mo pou dir, mem preske 100 an deryer nou. Mo pou al pli lwin, mem 200 an deryer nou. Dimoun anvi ekout seki zot anvi ekoute. Get derapaz la kot vini la. Lefet ki mo ena dimoun anvi ekout seki li anvi ekoute, kan mo donn li seki li anvi ekoute, be li pou vinn legliz. Mo donn li seki li anvi, seki li anvi tande. Mo rakont li seki li anvi tande. Mo fini kone mwa. Mo fini. Mwa ki pe ansegne, mwa ki preacher, mwa ki whatever ki tit de mwa. Tiens, mo kone kouma mo gagn bann dimoun. Donn zot seki zot anvi ekoute. En faisant cela, mo pe kokin zot vre konesans. Mo pe kokin zot vre konesans. E kisannla anvi to kokin twa vre konesans, se Lisifer. Se enn panse di diab, sa. Legliz inn kokin nou lakonesans de Die, la vre konesans de Die. E Labib inn pous nou dan bann distraksion. Dan bann distraksion. Gete kan to distre. Gete, si ou enn zelev al lekol, nou tou nou al lekol. Si ou enn zelev distre, be zame ou pou resi sezi seki le prof pe montre ou. E a lexame, ou pou vremem fel la. Li kre enn distraksion. Kouma li kre enn distraksion? Li montre nou ki nou bizin per lediab, nou bizin atas li, bizin lie li, bizin per li. Ena mem bann kikenn ki pres lor lediab kareman, zot pou rakont twa, Leviatan, li ena tan, tan spesifisite, li gro, li touf twa, li la, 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 la. Apre, li pou rakont la, se pa sotrel, pa ki zistwar. Bon, zot kone zot, right? Me li bliye enn zafer. Tou sa mesaz li pe fer lor lediab la. Zezi Kris, dapre Lik 10, 19, li met li anba to lipie, e li dir, "Pa kapav nwir twa." Fer mwa dir, mo aport enn mesaz ar zot la, Leviatan, et cetera, li gro, li serpan, li pou touf twa. Efezien 4, 11 dir koumsa, perfeksionn bann sin, edifie legliz de Kris, gain knowledge of le Fils de Dieu, pou vinn enn perfect man à la mesure stature parfaite de Christ. Oze pou dir par mank de konesans, nou, mo pep li peri, se enn verse tre komin. Donk, konn Die, konn Die, li pa sa ki tou kretien dan zot labous, e mo'nn konn Die, aster la. E ena 5 an mo'nn konn Die. E ena 8 an mo konn Die. Me kan to get sa kikenn la, li pe swiv bann kiksoz ki, li pe fer bann kiksoz, li pe swiv bann kiksoz, li pe ekout bann kiksoz ki pa de Die. To kestion se, eski li konn Die vremem? Non, pa vreman konn Die. Alor, Adan e Ev, zot defo, zot febles, se zot pa konn Die. Zot napa konn Die. Zot ena enn rankont ek Die, maybe kelke zer dan lapremidi, me durant the whole day, durant tout lazourne, zot bon kamarad se Lisifer. E Lisifer pe viv ar zot ipokritman. Ipokritman. Tout au long de la journée, se zot kamarad. Parski Lisifer pe abide a sa rulership de Adan la. Koumsa, mo'nn montre sa tablo la. Li pe respekte sa, li. Adan, li krwar vremem li pe respekte. Manti, pa pe respekte. Li pou overrule sa apre. Li tou kone kouma li fer sa. Parski si Adan e Ev ti konn Die, zot pa ti pran enn mansonz pou laverite. Non, zot pran enn mansonz pou laverite la. Lisifer teste terin, bon, Die pa'nn dir sa, Die inn dir sa. Ah bon, Die inn dir sa. Ou trouve, zot aksepte enn mansonz. Zordi, komie krwayan, komie kretien zordi aksepte mansonz pou laverite? E la ki to fer, to tourn to ledo, dir, bon, li pa konn Bondie sa, tiens. Me lefet ki li la 15 an, mo al legliz, 15 an, mo konn Lesegner. Non, li pa konn Bondie. Li pe pran enn mansonz pou Die. Enn mansonz pou laverite, pardon. Mersi Zezi. Mintnan, get kan, pou ki rezon Bondie apel Zezi Kris deziem Adan? Li vinn interesan. Pourkwa li apel li deziem Adan? Li montre kot premie Adan la inn fayir, deziem la pou koresponn. Right? E ki premie koreksion sa deziem Adan la pou fer, se lor laparol. Lisifer, li inn ekrir sa, inn ekrir sa, inn ekrir sa. Pe swiv verse biblik, hein. Inn ekrir sa, inn ekrir sa, inn ekrir sa, inn ekrir sa. Fer sa, fer sa, fer sa, fer sa. Li dir li non. Hein, to bizin enn korn sa kou la, parski li, li konn laparol, li apel laparol. Pourkwa apel li deziem Adan? Li pe vinn koriz seki lapremie Adan inn fayir. D'où mo kapav afirme ek 100% garanti ki Adan pa ti konn Die. Sa deziem Adan la ki konn Die. Sa deziem Adan la ki konn Die. Se Zezi Kris limem. Li fayir. Parski ki fer? En Jésus-Christ habite la plénitude de Dieu. En Jésus-Christ habite la plénitude de Dieu. Donk, sa kou la, Satan so trial fail. So premie trial ek premie Adan, li'nn reisi parski Adan pa konn laparol. Adan e Ev, le koup antie. Me zordi, li zwenn, li bit avek enn kikenn ki konn laparol. Se le deziem Adan, se Zezi Kris, ki ena laplenitid de Die, li fail ladan. Pourkwa Zezi Kris gagn clash ek bann Farizien? Pourtan, bann Farizien la, se bann dimoun ki etidie laparol de Die, bann skrib, bann lot, Sadiseen, whatever, bann kikenn la. Fer gagn clash ar zot. Parski bann la ena enn version de Die e li ena enn lot version de Die. Vwala. Bann la ena enn version de Die ki zot pe ansegn lapopilasion. Akoz sa, Zezi Kris pou dir, tous ceux qui sont venus avant moi sont des voleurs et des brigands. Se dir seki Zezi Kris dir. Tous ceux qui sont venus avant moi sont des voleurs et des brigands. E dan zot figir, li dir, hein. Donk, Zezi Kris, kareman, li ena knowledge, li kone. Wi. Kan ou apros enn kretien ki konn laparol de Die, ou kapav manipil li? Non, ou pa kapav manipil li. Donn to ladim, zisteman, Bondie pou beni twa. Non, mo frer, Bondie pa pou beni twa kan to donn to ladim. Li pa, dayer, li pa demann twa osi ladim. Non, li pa demann twa ladim. E si Bondie, to bizin donn li pou li donn twa, be to vinn tranzaksion. Enn biznes. Ou fer biznes ar Bondie. Se kwa sa? Non, done se volonter. Done se volonter. Se volonter. Mersi Zezi. Mo ti deza dir sa. Tir ladim dan legliz. Fay pa sankle tou paster, hein? Fay pa sankle tou paster. Tir ladim dan legliz. Fay pa sankle. Fay pa sankle, to kone bann zanfan ti zwe kanet lontan. Bon. Mersi Zezi. Akoz sa ti ena klas. Akoz sa ti ena klas. Mersi Zezi. Mersi Zezi. Tou seki nou bizin kone, se konn le travay fini de Zezi. It's finished. Tout est accompli. Si nou konn le travay de Zezi, la nou konn Die. Lafaner, mo ti enn zafer ki petet inn deranz boukou, petet lor social media, ki bann profet pa ti konn Die. Ezai, to va krwar Ezai pa konn Die. Non, li pa konn Die. San Zezi, personn pa konn Die. Tan ki Zezi Kris pa vini, personn pa konn Die. Personn. Zot konn apepre, zot konn seki inn rakonte, zot konn, zot aprann lor ta, zot inn informe koumsa gos drwat, kouma lezot dir. Mo'nn aprann par rimer, seki bann la rakonte lor Die. Zordi, ena boukou linformasion lor Die, hein. Zwenn sa kominote la, dir ou Bondie dir sa, lot kominote, Bondie dir ou dir sa. Se bann bidonnerie zot rakonte. Personn pa kapav konn Die avan Zezi Kris. Zis Zezi Kris kapav dir ou ki Die. Zis li tousel. Ena le vrai évangile et le faux. Maintenant, enn lozik kestion. Si le vrai évangile amenn nou a la liberte, kot le faux amenn nou? Bondage. Si le vrai évangile amenn nou a la liberte, kot le faux amenn nou? Bondage. Ou pou atase, ou pou anprizone. Enn bann fo levanzil zordi, se laprosperite. Tou dimoun pou vinn ris, tou dimoun. Non, se pa vre. Laprosperite, se enn levanzil diabolik, demoniak. Mintnan, Labib, se enn extra zoli liv, sa. Tou seki ou anvi prouve ek Labib, ou kapav prouve. Tou, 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 tou. Tou betiz ki ou anvi prouve, ou kapav prouve. Ou kapav prouve. Labib, se enn liv. Ou pa kone kouma mo explik sa, Labib, se enn liv merveye. To kapav prouv ninport kwa ek Labib. Ninport kwa. Se bann fo levanzil laprosperite. Levanzil de la delivrans, enn lot foste ankor. Okenn om pa kapav delivre enn om. Zis Die ki kapav delivre kikenn. E dayer, ou enn pep deza delivre ou. Kolosien dir, li delivre nou du royaume des ténèbres, li amenn nou dan le royaume du Fils de son amour. Ou deza delivre ou. Ou deza delivre, zot dir, "O, vini, mo delivre twa." Me atann enn ti kout la. Mo pena lasenn, mwa. Mo libere, mwa. Ou pran enn dimoun ki delivre, ou anvi delivre li. Delivre li de kwa? Delivre li de kwa, la? Kris inn delivre nou, le verse ki nou bien delivre, Kolosien, du royaume des ténèbres, de ténèbres, au royaume du Fils de son amour. Donk, mo delivre, mwa. Me to pe bat lakol la, an pie lakol la. To pe bat lakol an pie lakol, an to zistwar delivrans, delivrans, sa la. Non. Se enn bidonnerie, delivrans. Se enn bidonnerie. Enn bidonnerie. Wi, mwa ki dir sa la. Ok. Tou levanzil ki atas ou a later, atas ou a later. Larises, se enn zafer ki atas ou a later, sa. Ou kone, bon, bann la ti ena li a lextrem. Bon, pou rakont sa la. Bann la ti ena li a lextrem. Nou pa bizin ena li a lextrem, nou. Nou bizin ena li zis mezir. Me bann mwann, me bann relizie dot konfesion, ena pa met linz ditou, ena pa bizin okenn linz. Li mars tout ni. Bann mwann, zot al iberne, kouma nou dir. Mo fer ta zot nanye dan later. Zot ena li a lextrem, se pa sa ki Bondie dir nou. Me fode pa nou gagn levanzil katastrof later. Wey, to kone, vini legliz, to pou vinn ris, to pou, me katastrof later la. Kan Kolosien dir, si vous êtes en Christ, ressuscité en Christ, attache-toi aux choses d'en haut. Kretien pa ramas milion lor later. Li pa anvi ki to pena milion, to ena milion, li bon. Me fode pa to atas twa later. Levanzil, vre levanzil pe detas ou later, bann la pran levanzil fer ou atase ar later. Enn problem. Mwa, mo kit sa legliz la, mo ale. Mo kit sa legliz la, mo ale, mwa, parski to pe anbobinn mwa la. Enn levanzil katastrof later. Levanzil de Lik rakont nou listwar Lazar e le ris. Ou kone kantite desepsion sa ris la inn gagne? Kantite desepsion sa ris la inn gagne an aprenan ki Lazar dan le royaume de Dieu, dan le sein d'Abraham, plus ou moins, apel sa, e li an anfer, kareman. Kantite desepsion gagne? E li, li tann enn levanzil de prosperite, li, si bien dan Zezi Kri, li dir li, Abraham, li dir li, twa, to gagn lavi extra korek. Abraham inn gagn bann zistwar, Lazar inn gagn bann zistwar, pardon. Il est ici consolé. Donk, se lerla ki li reflesi, li dir, me mo bann frer osi dan sa mem dilem la. Zot pe atas zot a later. Mintnan, listwar la, li kriel. Listwar la, li kriel. Kifer li kriel? Parski enn boug dan ou laport, miet dipin li pa gagne. Non, miet dipin li pa gagne. E, mo ti pou donn li enn gro baget, mwa. Non, miet dipin li pa gagne. E seki pir alor, aparaman, dapre listwar la, Lazar pa'nn kit lakaz la ale, in. Lazar ena enn perseverans ki boug la so leker pou sanze enn zour. Lazar ena enn perseverans ki boug la so leker pou sanze enn zour. Zordi ou pa'nn gagn miet, me demin ou pou gagn miet. Non, misie la mor, leker pa sanze. Vwala legliz ki sa boug la ale. Boug la al legliz, wi, li ti enn krwayan. Li ti enn krwayan, parski li per Abraham. Li apel li papa Abraham. Li ti enn krwayan, li. Me se tris, listwar la, tris. Mersi Zezi. Kifer Adam, kifer lediab inn donn Ev enn fo levanzil, enn fo parol de Die, ki li'nn magouye, li'nn konkokte limem? Non, Die pa'nn dir sa, to pa pou mor, Bondie pa pou touy twa, li, lamor pa exist, sa zistwar la. Wi, li anbet li. Kifer li fer sa? So lintansion, se kokin zot, lotorite, rulership ki zot ena, e zot extrememan anointed, zot kre a limaz de Die, zot extra, extra glorie, pli glorie ki enn seribin, pli glorie ki enn seribin, pli glorie ki enn serafin. Me zot pa konn zot valer, Adam e Ev. Non, zot pa konn zot valer. Zot pa konn zot valer. Legliz zordi fer le kretien pa konn so valer, in. Pa konn so valer. Li vinn par latet, oh, le paster, non, me konn to valer. Kone ki to kapav fer. Legliz pa montre ki to kapav fer. Sa le problem, lakonesans. Zwenn a to lafwa lakonesans. Zwenn a to lafwa lakonesans. Mersi Zezi. Legliz, se enn plas kot ou vinn konn Bondie, pa rezoud problem. Mwa, se dir lor la. Non. Dan legliz, ena dimoun ena boukou problem. Me kan to lafwa inn batir, to pou kone kouma viv ar problem la. Eski legliz mem dir, mwa, kan mo ti vinn legliz an 77, e mo dir, siper sa kominote la. Se pena problem sa bann la. E vre, mo ti koumsa, in. Mo fek sorti dan mo relizion, kwa. Kan mo vinn legliz, mo aprann sa bann zafer bann la kone, mo dir, "Ayi, zot pena problem sa bann dimoun la." Pa dir mwa. Sa kantite problem ki ena la, li ena mem problem la, li. Se vre? Se sa latrap nigo ki bann la met nou. Latrap nigo. Par mank de konesans. Mersi Zezi. Non. Zordi, ekout mwa bien, Lansien Testaman pa'nn fer pou nou les Bondie koz ar nou atraver Lansien Testaman, non. Lansien, Bondie pa koz ar twa. Lansien, li zis enn referans a tit de lexperyans, a tit de lexanp, kouma nou dir. Me non, Lansien Testaman pa kapav instrir mwa Die. Parski Lansien inn disparet. Bondie inn tir Lansien pou met Nouvo. Me kouma to rod Lansien dan poubel, sa kou la? Bondie inn tir Lansien net. It's gone, kouma Angle dir. Inn ale sa zistwar Lansien Testaman la. Me li la, to al rod dan poubel la, rod li pou li koz twa. Non. Sa se enn referans. Paul mem dir sa. Inn ekrir afin ki nou pran bann lexanp. Li apel sa lexanp kot, enn lexanp flagran ena dan listwar, Zezi Kri lor lamontagn Transfigirasion. A enn moman done, ena letrwa. Ena le Nouvo Testaman ki Zezi Kri, ena lalwa, ki e Moiz, ena leprofet ki e Eli. Letrwa prezan la. Me a enn moman done, Zezi Kri res sel. Both are gone. Toule inn ale. Se enn siper leson a nou krwayan zordi. Inn ale sa zistwar la. Zordi, zot ankor fouy dan Lansien Testaman, tir bann mesaz. Wi, Leviatan fer sa, nanana. Atann, li anba mo lipie sa zistwar la. E li pa kapav nwir mwa. Kifer to pe rakont mwa tou sa? Ou pe perdi letan ekout twa rakont sa zafer la. Non, se bizar kot to pe amenn nou. Mersi Zezi. Nul ne vient au Père que par moi. Personn pa kapav, zame dimoun ti konn Bondie. Zame. Mo ti explike lafwa dernier ki li gagn parol de konesans, profet la. Li gagn parol de konesans. La osi, ant receiving and delivering, li pa kone kouma pou fer sa. Li ena enn vokabiler pov. Li ena enn vokabiler bien pov, li. Li kapav de resevwar enn mesaz, le profet, whatever profet li apele, me pou delivre sa. Tou zwe dan to vokabiler. Tou zwe dan to vokabiler, kot to vokabiler permet twa ale. Langaz ki to ena, langaz ki to kapav koze. Kan mo ti al lekol, mo pa ti kone sa Bluetooth, mwa. Pa ti exist sa Bluetooth. Ti al lekol lane 70, 69. 69, mo fer si. Ou ti al dir mwa Bluetooth, mo dir li dan ble. Ou trouve, mo zwe dan mo vokabiler. Mo zwe dan mo vokabiler. Bann profet la ti zwe dan zot vokabiler. Wi, zwe dan zot vokabiler. Se sa ki dimoun pa konpran. Zot krwar mo pe blasfeme kan mo dir koumsa. Ah wi, mo pa pe derape li. Non, mo pa pe derape, mo frer. Mo pe montre laverite kot sa ete. Pena Kris, pena Die. Mersi Zezi. Priyer de lam, sa. Ekout sa. Si enn kikenn pe fer priyer de lam kont mwa, me Labib dir, tout arme forgée contre moi sera sans effet. Kot priyer de lam existe? Priy ar to lam, priy ar to lipie, priy ar to poumon, to lefwa, li pa fer mwa nanye. Zordi, priyer de lam vinn enn subject. Dimoun krengn sa. E frer la, sa priyer de lam lor mwa ta. Mo frer, toute arme forgée contre toi sera sans effet. Nonb dir koumsa, Nonb 23, 23 dir koumsa, ni lansantman pa kapav fer nanye kont twa. Lasorselri pa kapav fer. Frer, li pe fer sorsie. Li la, to mank konesans. Zwenn konesans a to lafwa. Ou trouve? Kifer mo enimere tou bann zafer ki nou'nn aprann? Mo frer, mo ser, ena 60 an la, lane prosenn, 27, 2027, si nou koumans lane 67, ki sa nou rantre, sa pou fer preske 60 an. 60 an, zot kwi nou, zot sa vinn deryer nou. Non, zot kwi nou, zot kwi nou. Inn ler pou nou sorti dan sa vinn deryer la. Inn ler pou nou aret les nou kwi. Se efforce-toi pour avoir la connaissance. Kouma fer sa? Se etidie to Labib. Pa zis lir to Labib. Mo ti dir lafwa dernier, bizin kone kouma lir Labib la osi. Nou dir dimoun lir to Labib, wi, me fode kone kouma lir sa. Ena boukou kretien ki ena serten laz dan legliz, e ki mo'nn zwenn, mo'nn kotwaye, dir mwa, "Frer, mo pa kone kouma lir Labib, in." Mo dir, "To ena rezon pou dir mwa sa, parski Labib, li pa enn roman, Li pa enn zournal, ena enn manier bizin lir li, bizin kone kouma lir li. Mo frer, mo ser, mo pe aret la pou dir koumsa, valoriz lakonesans. Valoriz lakonesans. Lakonesans enn zafer bien, bien inportan. Lakonesans pa gagn koumsa mem sa, hein. Lakonesans pa gagn koumsa mem sa. Lakonesans ena enn zefor pou fer. Mo dir taler la, mo pa konn okenn kretien ki lorea. Pa zis lane dernier, pa zis 10 an de sela. Mo pe koz, otan ki mo'nn al lekol, mwa, zame mo'nn tann kretien lorea. Mo'nn kit lekol, mo'nn kit lekol bien lwin, mwa. Zame mo'nn tann kretien lorea. To vinn dir mwa zordi Bondie fer twa pas exame, non, al aprann, mo piti. Al aprann. Al aprann. Al aprann. Akote, omwin, ena Kolez Sint-Espri, kot la Devin ti ale, a sak ane, ena omwin enn. Lontan, ti ena boukou, hein, sis, set lontan, zordi, ena enn. Enn, defwa, ena lane, mo krwar pena osi. Me a sak fwa, sa bann ti lev la dir koumsa. Kan pe interview zot, misie zournalis, mo pa'nn dormi, mo pa'nn al maryaz, mo pa'nn al fiansay, pardon. Mo pa'nn al lamer, mo pa'nn, me aprann. Non. Frer e ser, vini, tou bann lexame, vini, mo priye pou zot. Mwa, zame mo fer sa. Al aprann, al aprann. Trouve? Ena lakonesans. Ena lakonesans. Ena lakonesans. Mo krwar nou konpran sertin zafer zordi, frer e ser, ki nou ena enn devwar a fer, akirir lakonesans. E nou ena lagras ki ena Lesintespri pou ansegn nou tout soz. Mersi, Segner. Nou met nou debout ansam. Mersi, Zezi. Alelouya. Glwar.